Bergantungan kepada kuasa makhluk halus adalah dilarang oleh Islam kerana ia menjurus kepada syirik. Rancangan ini hanyalah sekadar merungkai misteri di sebalik yang nyata dan bukan bertujuan menggalakkan penonton mempercayai kuasa makhluk tersebut. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, salam damai daripada kami tim Borneo Channel MY. Pada malam ini kita dijemput khas untuk merungkai salah satu peninggalan sejarah di daerah Keningau. Sesungguhnya daerah Sabah ni, negeri Sabah ni banyak terdapat sejarah-sejarah yang belum diketahui lagi. Jadi insyaAllah kita akan cuba rungkai apa cerita di sebalik sejarah yang begitu lama. Ya, Adik Guru, sebelum kita mulakan sudah scan ke apakah apa cerita? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah, terima kasih kepada pihak lembaga karena sudi menjemput tim Borneo Channel. Terima kasih banyak-banyak. Ini first time lah. Jadi kita sudah scan tadi, sudah kita tengok kawasan luar, kawasan bawah, kawasan atas. Jadi memang cukup ganas ya. Memang serem. Jadi saya pun tidak boleh cerita sebab kita pun tidak tahu apa kisah dia, tapi kita akan jemput ataupun kita akan menggunakan medium untuk berkomunikasi dengan bangsa-bangsa jin ataupun yang makhluk yang berada di kawasan sini, insyaallah. Ya. Dan sebenarnya rekaman ini khas didatangkan oleh Lembaga Pelancongan Negeri Sabah, Cawangan Lembaga Kebudayaan. Jangan lembaga hasil. Oke, masuk balik Pak Sik. Tiada skrip kan? Ya. Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, salam damai daripada kami tim Borneo Channel MY. Sebelum itu kami mengucapkan ribuan terima kasih terhadap para subscriber yang tidak putus-putus, tidak bosan-bosan menyokong perkembangan video kami, dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah yang sanggup, yang sudi menjemput Borneo Channel MY. Ialah kita ini bukan siapa-siapa, tapi bolehlah untuk kita merungkai, dan tujuan Lembaga Kebudayaan ini adalah untuk mempromosikan sejarah-sejarah yang terdapat di negeri Sabah, khususnya sekarang kita berada di daerah Keningau, dan salah satu tempat ini pun ramai orang di luar sana yang belum tahu. Orang Sabah sendiri pun belum tahu keadaan sejarah di daerah Keningau. Daerah Keningau, khususnya di Dingkur. Jadi insya Allah kita setiap sejarah yang ada di negeri Sabah itu ada mistiknya. Jadi kehadiran kita di sini membincangkan, bercerita tentang kisah-kisah mistiknya yang terdapat di sini. Ya, insya Allah. Adik Guru. Ya, tadi kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah, terima kasih banyak-banyak kepada Lembaga Kebudayaan. Terima kasih banyak-banyak menjemput kami tim Borneo Channel. Jadi kita tidak banyak cakap, habis kita pun sudah scan tadi. Jadi kawasan atas lain makhluk dia, kawasan bawah lain, kawasan luar tu lain. Tapi kawasan luar tu melibatkan tentera Jepun ya, yang sudah lama berperang dululah kisah dia di sini. Tapi kita tidak banyak cerita, kita coba jemput dululah. Tengok macam mana. Ya, insyaallah. Baik. Jadi siapa yang boleh ceritakan serba sedikit latar belakang tentang kisah ini? Ya, coba Anti ceritakan kisah sejarah serba sedikit, mungkin ramai orang di luar sana ingin tahu sejarah rumah ini. Sejarah rumahnya. Singkat saja. Ya. Ini adalah kita punya yang tuan rumah nih. Dia lebih mengetahui tentang sejarah yang terdapat di sini sebab beliau ini salah satu waris tempat ini. Jadi coba cerita Bang, apa pengalaman atau apa sejarah-sejarah yang kita coba rungkai di sini? Apa cerita di sebalik keberadaan bangunan ini sampai sekarang? Oke, terima kasih kepada pihak Borneo Channel dan juga Lembaga Kebudayaan Sabah. Seperti yang sepengetahuan saya lah untuk pada rumah ini, kalau dari segi mistiknya bukan mistik lah, apa sejarah yang pernah berlaku di sini.
seperti yang kita tengok dia banyak kesan-kesan tembakan tuh. Ya, peluru. Peluru, tembakan peluru itu adalah hasil daripada Kesan peperangan dulu. kesan peperangan daripada pihak British menembak kepada Tentara Jepun. Tentara Jepun. Ya. Tentara Jepun di sini. Jadi nampaknya bangunan ini pernah satu ketika didiami oleh pihak British lah atau Australia, tentara dorang. Pada mulanya dia ditinggal oleh arwah datu saya di bawah pemerintahan British, North Borneo waktu itu. Oke. Pada tahun 1941 bila Perang Dunia Kedua yang mana pihak Jepun menyerang seluruh Asia, termasuklah di tempat ini. Jadi kekalahan British pada waktu itu, jadi saya punya datu dan British pun lari keluar dari tempat ini. Saya punya datu pergi hutan sana dan British keluar. Jepun terus menaklukkan tempat ini dan sekali lagi menggunakan tempat ini sebagai pusat pentakbiran untuk daerah Keningau lah. Dan pada tahun 1945 tentara perikatan yaitu diketuai oleh British, Australia dan tentara New Zealand terus menyerang rumah ini sebab ini adalah markas kepada tentara Jepun pada waktu itu. Dan dipercayai, saya ada dengar cerita-cerita daripada saya punya orang-orang tua, banyaklah tentara-tentara Jepun yang terkorban lah di kawasan-kawasan sinilah. Ramai yang tewas lah dalam peperangan. Dalam peperangan itu. Jadi begitulah sedikit tentang cerita. Mungkin kita boleh sebut nama nih kah ataupun macam mana? Apa dia? Supaya kita mana tahu besok-besok ada pelancong kah coba mau datang sini, kita sebut nama nih bangunan, apa nama nih tempat? Oh, ini dia panggil, kalau untuk masyarakat setempat sini dia dikenali sebagai Rumah Besar OKK Sodomon. Jadi OKK Sodomon dulu beliau tuh dia punya tugas dalam dalam gabungan dengan British ke Australia tuh, tugas dia sebagai apa beliau tuh? Arwah Datu saya itu dia bertugas sebagai residen. Residen atau dalam lainnya ketua daerah lah untuk kawasan Keningau. Jadi rumah ini dijadikan sebagai pusat pentakbiran residen lah. Pada ketika itu itu tugas dia pula. Yes. Jadi apabila kedatangan tentara Jepun ke Sabah dan masuk ke daerah Keningau ke tempat ini, dorang coba untuk tawan tempat ini untuk dijadikan sebagai pusat pentadbiran mereka. Sebab itu berlaku peperangan di sini. Lebih kurang begitu, tapi cerita seperti yang berlaku di Asia waktu itu, kerajaan Jepun bangkit untuk menyerang kepada semua penjajah-penjajah British, Holland, Belanda, Portugis semua kan. Jadi termasuklah di sini di North Borneo dan di Bingkur ini sendiri. Jadi Jepun terus menyerang, jadi British. Tapi sebelum Jepun itu serang, British itu sudah keluar. Sebab dia sudah dengar di Malaya sudah ditawan semua kan. Jadi British sudah dengar di Tanah Semenanjung sana sudah British sudah tewas di sana. Jadi British di sini dia arahkan arwah Datu saya itu untuk lari ke hutan. Jadi rumah ini kosong lah. Jadi Jepun masuk waktu itu tidak ada pertumpahan darah lah di sini. Jadi pada tahun 1945 bila pihak British dan tentara perikatan pada masa itu terus menyerang Jepun tanpa ada serta merta lah. Serangan hendap lah. Serangan hendap begitu. Jadi itulah ada kesan-kesan tembakan yang ditembak oleh tentara perikatan British lah. Oke, alhamdulillah. Begitulah serba sedikit penerangan tentang waris rumah OKK Sodomon. Ya, jadi kepada sesiapa yang ingin mengetahui lebih lanjut mungkin boleh datang ke sini, luangkan masa datang di sini. Sebenarnya di Sabah ramai banyak lagi tempat-tempat bersejarah yang sendiri orang Sabah pun belum tahu. Ya, kita sibuk melancong di luar negara, tempat kita tinggalkan. Jadi mudah-mudahan selepas video ini beredar bolehlah datang di sini. Sebagai pelawat pelancong untuk mengetahui serba sedikit sejarah yang ada di daerah Keningau dan khususnya di Kampung Bingkur. Ya. Jadi peninggalan di sini, sejarah-sejarah itu kita boleh lihat daripada bentuk bangunan yang begitu boleh dikatakan sudah usang. Sebab kalau tidak silap sudah lebih kurang berapa
tahun ini? Rumah ini mula dibina pada tahun 1938 dan siap sepenuhnya pada tahun 1940. Hingga sekarang ini agak-agak sudah berapa puluh tahun? 2022 berarti sudah 82 tahun. 80. Rugi saudara-saudara yang suka melancong tuh. 80 tahun bangunan nih terletak di daerah Keningau di Bingkul. Jadi rugi sesiapa yang tidak datang di sini untuk mengetahui sedikit tentang sejarah yang ada di sini. Dan manalah tahu supaya kita punya generasi akan datang mengetahui keberadaan rumah OKK Sodomon ini, insyaallah. Jadi terima kasih. Terima kasih. Nah, jadi kita hubung yang kawasan atas dulu. Sebelum itu kita seperti biasa tim kita selalu sebelum kita melakukan operasi kita, rangkaian kita sama-sama membaca doa, kita baca Al-Fatihah disertai dengan selawat seperti biasa sama-sama kita membaca. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kita di sini insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Subhanallah. Alhamdulillah, memang tempat ini seram, tapi insyaallah tidak payah risaulah ya. Yang ini kita ambil sebelah mana nih? Yang ini kita ambil sebelah atas dulu. Siap. Nanti. Malam. Allah. Salam perkenalan. Apa kabar? Apa banyak kau? Apa kabar? Tidak mau berunding kah kamu? Selamat malam. Kita sudah itu. Nanti pasti. Kami datang sini tiada niat jahat. Nanti. Dorong tidak tuh. Kami datang sini tiada niat jahat.
Oke, Zrin, masuk Zrin. Kawal cepat sedikit masuk Zrin. Oke, masuk. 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 Kawasan sini kau. Sini. Op. Terus. Tahan kabel. Oke, dia panggil dia punya orang semua tuh. Tahan. Siap Azrin, tunggu. Oke, Jep, masuk. Oke, diam. Terus, panah terus. Terus. Oke, Jep, tangkap yang ketua satu, Jep. Tangkap yang di dalam, Jep. Tangkap. Kita tarik. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ganti Jeb, masuk. Tunggu. Tahan. Bismillah. Cari kuncinya. Oke, lepas tuh anti dulu. Tunggu. Itu yang kuat tuh, Jep. Kuat betul tuh, Jep. Tunggu. Kuat betul. Oke, tarik yang itu semangat. Subhanallah. Selamat malam. Kenapa orangnya mengganggu? Kenapa orang dia cuma tuh hadir ke sini. Jadi kenapa ada bangsa-bangsa kamu yang mengganggu manusia yang berada di kawasan sini? Ini kawasan kami. Masuklah dengan sopan. Jadi kamu mau Kalau dengan sopan. Anti. Kami juga. Mari Anti, mari sini Anti. Ya, ini tuan rumah dia. Saya kenal dia. Ya, baik. Saya cukup kenal. Jadi sini, Anti duduk Anti. Baik. Tujuan kami datang di sini untuk promote rumah ini sebagai pelancongan. Tapi nanti kalau ada orang awam yang datang sini takut diganggu pula oleh penunggu ataupun penghuni sini. Jadi adakah cara untuk supaya penghuni di sini tidak mengganggu orang awam untuk hadir di kawasan sini? Apa yang kamu tidak suka? Ini kau masuk tempat ini.
Kami Jabar, kenapalah rumah ini hancur? Jangan diganggu. Jadi maksudnya memang kuat ya, kawasan sini dia punya aura itu sangat kuat. Jadi masalahnya kamu punya anggota tuh menyerang kita 1 jam lebih tidak berhenti menyerang. Begitu. Oh, memang begitu. Tugas masing-masing. Tapi saya rasa ada cara betul. Ada cara. Bukan orang datang sini mengganggu. Ya. Orang kan mau tahu cerita nih. Asal kamu punya alam tuh alam gaib. Masuk diam-diam. Jangan pukul dinding. Oh, Ada peraturan-peraturan yang perlu diikuti, kamu tidak ganggulah. Itu perjanjian kita. Baik itu perjanjian kalau ada orang hadir di sini tidak bising, cuma lihat-lihat di atas, di bawah, itu tidak diganggu oleh bangsa kamu. Tapi ada satu yang jahat tadi. Siapa itu? Kita panggil dulu dia boleh ganti. Kamu punya orang. Boleh. Kau sendiri panggil lah. Mesti ada perundingan, itu mana boleh tiada perundingan. siapa yang di atas? Bismillah. Diambil dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam. Kamu tahu saya siapa sudah? Jauh saya di sini. Apa urusan kamu? Ada caranya begitu. Mungkin ada cara dia. Pasal ini yang tuan di alam nyata nih, tuan ini yang mau begitu. Jadi mereka pun tempat lain. Sebab itu banding dengan kamu. Saya serang. Saya tidak peduli kamu siapa. Nanti sini. Ini yang di atas nanti. Oh, dia bercerita lah. Apa cara lain lagi kamu boleh berunding sama kami? Tidak ada cara lagi. Tiada? Jangan kacau tempat saya. Tidak boleh kacau ini tempat lah. Tempat saya di atas, jangan kacau. Jadi macam mana pihak dorang kalau mau Macam kasih mana bersih? kami mau kasih bersih kalau Iya. kami tidak boleh pergi atas? Janganlah kotor. Karena ini kawasan saya. Bah, kalau kamu tidak boleh Kau belum nampak anggota kami. Jadi siapa ketua? Ada berapa ketua kamu? Banyak. Cari yang ketua susun bagus-bagus. Arah atas izin Allah dengan kalimat la ilaha illallah. Susun ketua. Panggil semua tentara. Untuk panggil semua yang ketua saja. Yang ketua
Nih panggil siapa lagi? Pakai mas. Siapa lagi ada jemaah? Kabel yang lain dulu. Oke, nampaknya kita tidak ada cara kita akan bertarung dengan mereka karena kedudukan di alam gaib sangat luar biasa ya. Lebih kurang beribu-ribu dia punya tentara. Jadi dorang nih memang begitulah kelebihan dia. Jadi dia ada kapten, ada 2 paku, 1 paku. Inilah kelebihan dorang nih, susah kita mau runding. Tapi insya Allah kita cobalah atas izin Allah. Semua sudah ketua? Kabel semua keluarga dia? Kalau kamu tewas kita runding. Kamu bangga betul kan? Jaga. Jaga. Kabel habis, jaga. Oke, masuk 7 penjuru. Pasang kau punya semua. Potong terus. Masuk terus. Tarik pedang terus. Terus. Oke, Jeb, ambil yang itu, Jeb. Tarik yang itu, Jeb, cepat.
Oke, masuk, bawa sini, cepat sedikit. Kena ini mati guru. Oke, lepas Jeb. Pas. Tangkap yang dalam tak jauh. Tangkap tuh. Oke, hancur dia. Pakai itu Jeb. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawat Kau. sallallahu alaihi Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza Alhamdulillah. La ilaha illallah. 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 Oke, tarik kerongkong dia, Jeb. Tarik. Balik, Jeb. Paksa aksi mati sudah. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salatu Tempat yang tadi kau ambil barang tuh, kasih masuk dong sana. Ambil semangatnya tuh. Ya, mau dia bercakap. Oke, anti mana tuh anti? Oke, anti, mari sini. Tolong kasih balik semua tuh yang tajau. Tolong kasih balik, simpan sini nanti tuh tajau. Ya, Nah, ini orang dia. saya anak kepada ini tuan rumah. Saya mau kasih balik semua. Boleh kan? Kasih balik semua. Apa Kita
sudah misi. Alhamdulillah. Nanti jadi kita punya perjanjian begitu. Bantu sedaya upaya apa yang kami boleh bantu sama kamu. Ya sebab di alam sana ada orang kena serang. Yang tajau itu ada semangat. Semangat sini kita akan sampai di sini saja. Oke ya, boleh ya? Paham sudah? Boleh? Oke. Ya. Kasih balik semua lah. Besok juga kita mau buat nih. Oke. Tidak boleh tunggu lusa, tidak boleh. Dia punya besok perjanjian kita. Boleh Jadi Ketua Anti? macam mana kalau tiada orang di sini nanti kena curi pula? Biar kamu yang urus. Itu urusan kami sama mereka. Urusan dorong. Urusan dorong. Kami akan serang. Siapa pun yang ambil, kami kasih balik semuanya di tempat ini. Dorang mau tempat itu pasti. Ya. Dorang mau itu juga. Dorang punya barang. Masuk. Kami boleh buat apa saja. Kalau kau simpan itu di sini nanti, insya Allah bebaslah, orang tidak ada gangguan sudah. Itu yang dia yang cakap lah. Marah, sebab dorang diserang, dorang pun. Jadi nanti besok kalau ada tuh bahan-bahan dia kita simpan sini, saya wakil untuk jemput dia punya semangat balik untuk dia proses. Boleh kan Tuan? Ya boleh. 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 Kalau boleh. Siapa? Tidak boleh tahu. Tidak perlu tahu. Tidak perlu. Kan dia ini waris juga di sini. Dorang takut kena panggil nanti Pak. Oh, kau kenal juga saya. Tidak apalah. Kalau ada rezeki nanti malam masuk dalam mimpi ke dalam apa lah. Ya, Mudah-mudahan lah nanti ya. Nah. Terima kasih ya. Perundingan kita. Itu juga dia mau kasih balik cepat. Oh, bah. Oke, nanti kita simpan balik sana, balik ya. Oke, Jip. Boleh ya? Kasih masuk balik sana, Jip. Ya. Ya, ada benda yang kita tidak boleh cerita di dalam video kali ini. Ya. Tapi nanti sekejap kita lepas habis ini baru kita cerita di bab luar. Oke, Jep. Baik, yang serangan kita yang sangat kuat tadi itu adalah tentara-tentara Jepun. Serang sialah. Oke, tentara Jepun ini dia menguasai dari awal memang niatnya begitu. Jadi dari sampai tidak ada pun niat dia tetap dia menguasai tempat. Tidak ada yang boleh kuasai ini tempat. Jadi macam mana cara dorang kuasai? Dorang hancurkan semua yang semangat-semangat tuh, yang itu. Nah, dorang serang di situ. Siapa yang berkaitan dorang serang. Jadi tidak boleh lah. Jadi kita urus yang mana kita boleh urus atas izin Allah. Jadi bila kita urus, memang dia banyak ya, berapa ribu tentara Gustan tadi. Dia tentara semua. Tapi ketua tuh memang dia pintar. Bila kita serang, dia kasih masuk satu. Bila serang, masuk satu. Bila tidak habis kita punya tidak habis. Jadi mau tidak mau, kita terpaksa guna cara kekerasan lah. Untuk tidak payah bincang-bincang lagi, tidak payah kita runding terus secara yang peringkat pertama lah. Yang memang kita proses pun secara bahaya sedikit. Kita pun tadi di sana ada yang muntah darah. Bukan alang-alang dorong punya kekuatan. Jadi begitu sih lah. Ya. Dari atas sapu habis semua. Tidak sudah aku bawa naik sebab mengamuk betul dia punya ketua. Yang dari atas sudah turun. Ya, semua sudah sapu satu kali sudah kita ambil. Tadi dia tidak mau ada Iya. ganggu di atas. Ya, tadi kita proses pertama memang kita mau naik di atas. Tapi bila ketua nih tadi bila kita mau ambil dia punya part yang ketua yang menguasai ini kampung, menguasai ini tempat lah. Kalau saya ambil yang di atas, mungkin proses ini agak lama sedikit. Mungkin ada part-part menyerang, tapi kita ambil part yang kita ambil ketua dia supaya kita boleh kawal semua yang ada di luar. Sebab bukan alang-alang orang punya kekuatan luar biasa nih, semangat-semangat yang dulu-dulu nih. Yang tentara Jepun memang bukan kaleng-kaleng lah. Itu saja kita mau cerita.
Pasal dari awal kan niat dorang ingin menakluki tempat nih. Jadi sehinggalah iya. Jadi dong punya niat itu sudah tertinggal sama-sama dorang di sini. Jadi kalau letak tuh tajam itu part dia lain lagi. Ya. Ada cara dorang. Ada cara dia. Apa dia minta barang-barang tuh ada di sini, ada cara dorang untuk selesaikan tuh Saya masalah. tanya, kalau saya tuh antar sini, ini rumah tidak selamat karena curi, itu urusan Itu urusan dorang Itu sudah. urusan dorang. Asal bilang ada orang curi, dorang yang serang tuh pencuri. Oke, sekarang nih ada satu part yang saya tidak boleh cerita. Sebenarnya pencuri itu ada yang mati sudah. Yang mengambil barang itu sudah mati. Tapi saya tidak, tapi kabarnya, jadi yang mencuri itu sudah yang mati. Berapa itu? Kita cut lah. Kat nanti lah Jana. Kat nanti tuh Jana. Oke. Oke, jadi begitulah kisah rangkaian kita pada malam ini di sini, dan apa yang diceritakan tadi oleh abang tadi itu yang salah satu waris tempat ini memang benarlah seperti mana yang kita tahu tentara Jepun. Mati. Dia ingin conquer tempat ini, dia ingin menguasai tempat ini, sehinggalah begitu sekian lama dorang pun sudah tidak ada semua, tapi dia punya semangat, orang bilang semangat dia tertinggal di sini yang masih inginkan menakluki tempat ini. Jadi ada juga semangat-semangat yang di sini yang tidak ada kaitan dengan tentara Jepun ini. Mereka bertarung, mengganggu, dimulakan oleh tentara Jepun. Dorang kan coba menakluki. Jadi yang keberadaan makhluk-makhluk yang ada di sini pun dorang serang. Sebab itu kita tadi bertempur cukup hebat ya. Kita belum pernah jumpa rangkaian begitu yang cukup hebat dia punya serangan. Tapi alhamdulillah kita tidak punya kuasa apa-apa, kita pun tidak punya ilmu. Semua itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi coba cerita sedikit kita punya medium tadi. Begitu panas tadi itu, coba cerita. Selama ini saya belum pernah jumpa yang beginilah. Memang ganas. Memang kan cukup, tidak pernah kita jumpa ya. Oke. Dia bagi tahu yang kau nampak tadi itu yang alam goib macam mana bentuknya, Bagaimana bentuk makhluk? semangat tuh ataupun makhluk tuh. Bentuk dia hitam. Oke. Dia macam dia perisai lah. Memang dia besar lah. Cukup besar. berbulu-bulu, Begitu dia juga begitu lebih kira. hitam besar. Ya besar. Dia memang cukup ganas. Saya belum pernah jumpa selama ini. Di mana dia? Di atas kah di bawah? Ya di atas tadi ya, dari atas kita ambil. Di atas tuh, di atas tuh. Dia bangsa apa? Jepun. Ucap kan Ya Jepun itu. Jepun, dia tuh ucap. Ya, dia kalau kita transfer bahasa Jepun nanti susah kita mau paham. Jadi kita kasih transfer dia bahasa Melayu supaya kita boleh berkomunikasi dengan dorang. Ya. Jadi untuk ubah bahasa itu pun atas izin Allah juga. Nah, begitu. Jadi pinjam bahasa dia. Jadi sekarang dia di mana? Pasal kita sudah juga berunding, tapi dorang awal-awal Running kita bunuh. Tapi yang tolong cut lah nanti orang salah. Tidak, syarat dia mesti ada tutajau. Besok kita buat itu, baru boleh selesai. Kalau enggak selesai. Itu nanti baru kita cerita. Sebab enggak habis kita punya video nih. Oke. Yang 4 itu tadi kasih potong nanti ya. Adik Guru Azrin, coba bagi sedikit pengalaman. Banyak-banyak video yang kita buat di sini memang keras. Pengalaman kali ini di rumah sini nih di Bingkur memang keras, betul-betul keras. Dia punya tentara-tentara semua hebat. Kita main macam mana cara pun tetap kena. Siap orang terlampau ramai. Tentara yang lama-lama. Ribu. Di luar kawasan ini dia macam ini juga. Ini rumah tetap ada di alam gaib itu. Di luar ini semua banyak tentara. Nah, dia sampai semua. Dia punya perjalanan tentara ini terlampau banyak. Dia banyak sejarah di sini. Ya. Nah, dia ada tembus pergi sana. Ya, Azrin tadi dia masuk 4 jalan sudah tuh tadi. Dia masuk jalan sini ada, masuk jalan sini ada, masuk jalan sini ada. Dorang mau serang di rumah,
cukup lama dorang teliti. Dia bukan serang-serang begitu, enggak. Dia pakai jalan sini, pakai jalan banyak laluan jipun ini untuk menyerang tempat saja. Dorang memang mahir itu begitu. Kemahiran dorang. Jadi tadi bila kita buat begitu terlampau lama, kita tidak proses itu kapten dia, ketua dia itu, masalah kita nanti. Habis kita pun sudah muntah darah tadi. Tadi itu yang kena bunuh itu kapten. Yang hitam tuh. Dia dari atas turun ke bawah. Sudah dibunuh. Tetapi itu yang dia mau lah. Tidak, yang semangat satu, kenapa kita bunuh tuh untuk bantu semangat yang ada di Tajau. Sebab dia serang yang di Tajau tuh. Semangat yang ada di Tajau tuh, dorang serang kasih mati. Itu kan tidak boleh. Iya. Jadi alhamdulillah atas izin dan kehendak Allah kita mudah-mudahan kita dapat menyelesaikan misteri yang terdapat di sini, dan kemungkinan kita akan bersambung lagi untuk esok, tapi kita tidak tahu apa lagi cerita, mungkin salah satu jalan penyelesaian yang mereka inginkan. Sebab apapun cara kita tidak boleh guna kekerasan, sebab mereka juga makhluk Tuhan. Ya, jadi terlebih dahulu seperti yang Anda ketahui, kita selalu berunding terlebih dahulu sebelum ambil tindakan. Tapi memang ganas lah, memang tidak suka dirunding. Ya, dorong tidak mau. Jadi sebab itulah mungkin yang anti cakap ini sudah ramai yang datang apa di sini, memang tidak boleh runding. Tapi kita adalah cara kita yang Allah izinkan, so cara itulah yang kita gunakan yang terbaik. Kalau tidak memang lama urusan ini, bukan satu hari satu malam, ya, mungkin lama. Jadi itu saja daripada kami, daripada Lembaga Kebudayaan Sabah, dan kami sebagai tim Borneo Channel MY mengucapkan ribuan terima kasih atas sokongan Anda semua. Mudah-mudahan tempat ini kita boleh jadikan salah satu tempat bersejarah di daerah Keningau, insya-Allah, ya, mudah-mudahan. Jadi seperti biasa, banyak-banyakkanlah istighfar, banyakkan selawat, sama-sama kita berselawat, banyakkan zikrullah. Dan sebelum saya lupa, kami mengucapkan selamat menunaikan ibadah di bulan Ramadan ini. Semoga kita punya ibadah di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah dengan sempurnanya, insyaallah. Amin, insyaallah. Sama-sama kita berdoa, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai, selamat malam. Mapakoe, poinka, onsoy, maksukul, alabana, bisai. Bye. Assalamualaikum.